Kita akan menyaksikan tari Pagellu di siang hari ini. Hormat saya nyatakan kepada pihak eksekutif. Ungkapan santun saya aturkan kepada legislatif, dalam hal ini adalah pemerintah dan DPRD provinsi. Hormat saya nyatakan kepada pihak rohaniawan. Ungkapan santun saya aturkan kepada hamba-hamba Tuhan, dalam hal ini adalah Bapak Pendeta dan para pihak dari denominasi lain. Hormat saya nyatakan kepada pelindung bangsa, ungkapan santun saya aturkan kepada pengayom masyarakat, dalam hal ini adalah TNI dan Polri yang hadir. Hormat saya nyatakan kepada sesepuh, ungkapan santun saya aturkan kepada tua-tua adat di daerah ini. Mohon izin sejenak, mungkin timbul pertanyaan, selama ini ada kata sepakat ini tidak ada dan sebagainya. Ia mate tu la kipatarru' sidi'. Mangkamokan mekutana balo' lako tomatuanna, mega nene'na tanda kairi, tanda kanan. Kumua iatu lu ba'ba rante ra'da' lan padang di Sa'dan malillin. Malillin. Apa mangkai dikaronto' dolo te rampanan kapa' situru' ada' lan Toraya, namane untambai Puang Matua tu diona nene'na. Dialammi kada turu' allo iato angina kumua iate to la ma'rampanan kapa', inang ditoding rongko' padang di Irian, ditanda balo' padang di Manokwari. Susito tu lelean tonna dikaronto' allo angina. Lan tu mengkana sangka' allo-allo bulan, natambai Puang Matua tu nene'na. Dipatarru'mi dikua untoimokan ada' Toraya. Kumua den siaraka tu ada' napolalan nene', den siaraka tu sangka' naola to dolo. Nakuami te mai ambe' nakua, na den sia tu lalan ditampeangki'. Disanga kumua, ianna dolu Toraya, kombai namadarang bu'tu dadi inde Papua, iatu tongkonan. Den to mate do, pakomoan maaf, iamoto na dipokada di, nalan ia kada turu' na disangkalla', disarasak. Nanai tau kawin. Iamo kipentoi to. Naolai kada turu' kumua iatu kita Toraya. Misa' kada dipotuo pantan kada dipomate. Iamo ba'gi lako kita Toraya to. Apa ianna dengke tu sule pama'ulelean senga' kumua noka na aku na begini dan sebagainya, kamu la naula' to. Mangka dirapa' kada dituru'. Kada turu' ummangkai nadadi kipalingka inde ada'. Nakuami indo' ambe'na inde Mega. Namamali' te anak ampo. Rapunna siulu'na belanna ada'. Diben misa' passanan tengko lan te tondok. Mendadi ketua. Tae' ora kemua den senga'na la kipa'petiroan. Tae' den senga'na la kipa'petiroan. Sebagai orang beriman, Pengkhotbah pasal 3 katakan, den wattunna tatumangi', den wattunna tametawa, den wattunna susite, den duka wattunna susite. Itu sebagai orang yang beriman. Ada' ko tetap lanki' ada'. Aluk tetangki' lan aluk kasaranian. Jadi kombong kada turu' kumua, iatu kita Toraya, ke dengki' nalandi' susito, napokendek sia tau. Lumingka melo sia lako tu ada'. Tontong diendekan tu ada'ta, naria dukaki' aluk kasaranian. Jadi kondi'na kada kumua, iate anakmi ma'gellu' ko na ada' ria tari-tarian lan te tondok. Kurre sumanga' padam to tu sidi'. Iatu kita Toraya tu garonto'na pa'gellu' dikua umpoka dipa'do bulan pakombai Buda modifikasi te. Iyo, pako ianna ditiro pa tu gerakanna te, konang tetap siamo diomi garonto' pa'kellu'na Toraya. Iya. Na ianna dolu Toraya, dipoparepulu'mo ke dennoi te mai susi te mai sikamali' lan pa'dokkoan. Iya, sikamali'ki' lan pa'dokkoan. Tanah Toraya adalah bagian dari Indonesia. Sebelum Tanah Toraja terkenal, Jawa dan Bali dikenal oleh dunia luar karena adat dan budaya. Setelah melalui perkembangan dan proses selanjutnya, adat dan budaya Toraja bukan Bali menjadi tempat tujuan, tetapi Tanah Toraja dan Toraja Utara langsung oleh dunia barat ke Tanah Toraja karena adat dan budaya kita. Ko susimo to, buda lu to naparallui te mai pia ke ma'latianni lan sangkar. Ia umbai pakeanna paraka to, apanna paraka sia raka to, ba'da'na raka to sia, ia buda tu aksesoris le. Iyo, kebutuhan yang dibutuhkan. Oh. Ianna den dolu Torai biasa to papuya tu dolo tama ma'toding. Iyo ko, tabe' ko, mikoi mani umbai nariga ta, oh iya to. Iya. Umbai la'bi melo ke diparokko bang mi anu lalle. Iyo, sudah ada tempat. Mengkalo nasangmo tu dona mai alang, embana kukita rampe matampu'na te. Oh, ko tau kile bangoi simisa' tama. Karua ba'bana rayon. Iyo, to matuanna do mai Sa'dalla, do mai Bangkelekila, lan mai Sangalla'a. Ianna disiapa tu sewa kappala'ta, tama le duka tama. Iya. Ana, ia tu kappala' masiang opa tamane pellambi' te mai anak kureta sia sangadadianta. Iyo. Iyo ko da' mikalupai parokkoi tu inanna lan le, ko tidak apa mipalang duka tau ulunna. Saba' iyo dikka' tu kaminna to ma'gandang, mbona ko ke anu.